Ko netai ko nan amwochi Jehova kongoi amun kasari kakonon, ak amwochi kongoi kora amun ripset ak toretet tugul nekikotoreton. Nebo oeng amoche awech kongoi amun arawani bo oeng ko mwaetab kongoi. Amwochini ane kongoi amun tuguk chechang chekikoyai Jehova. Amoche siatachake sirutik chetililen. Moe kesoman kitabutab Tienwogikab Kolosunet 107. Ak yon king'onye, ko yon kiite kaberuroshek chekikoberurech Jehova, koyomekei kemwochin kongoi en tuguk chekikoyoiwech anan okot tuguk chekikokonech inendet. Niite ilelen kikoyoiwon Jehova noni ak inoni ak inoni, ko ile komatiutyen imwa kongoi amun Jehova ninyon ko Jehova nekikoyoun ak kokonin kaberuroshek choniton. Ngeker en sirutik chetililen akobo mi kiboityot nekekuren Paulo ak Sila. Boisionik 16:25. Ikose atindoniot nemwoe akobo Paulo ak Sila. Mwoe kole, ako kisoe Paulo ak Sila ak kotienchin Jehova tienwogik olon bo kemoi kwen, ak koepchin it ichek kimonjororinik. Ak kibotan emet mising en sait noto, kot kotumtumkei lumeiywekab kurgotik, ak en sait noto koyotokis kurgotik tugul, ak kityokokis tuguk chekikakirate chi tugul. Moche ot koyamech en yon. Nikas akobo atindoniondonon, ko ayoni ale kimwochi kongoi Jehova Paulo ak Sila yekingotieni, kotienchi Jehova. Ko kitienchi tienwogik chekirure, kale ak kosoe olon bo kemoi kwen. Kale kiebe it kwanet chekikakirat. Kiebe it ak kolelen, ngwany chu tieni ko kaakitu metoek anan kalya? Netieni kwanet en yu. Ale kotien any ak kolosu Jehova tienwogik chebo mwaetab kongoi. Kakile kwa koturyech olon kobotan emet. Ak kororokto kimnyororisiek chekakiraten kwanet. Kakile kiakoru asikarindet nekiripse. Bore makiruo. Ikere watchman ichu ko sait age kobore maru kabisa. Ande ng'amenchini sait age ilenchi, iche kworwotit amut akere beliot ile koirwotit nee? Mara kamwa akine kole iche kworwotit keuno nee ilenchi kabutan. Ayoni ale kiyomekei kebutan kiboitiondonon amun kiakoru. Kibore kosir ko kakoyata kolo. Ko ki kasarwek choto kiboisien rotok. Ale kong'us rotwet kole kame ng'alek. Kole nobe kuy tugul. Amun meet kora, ngochunda kimonjororinik keborin amun kalya sichunde. Ale kobore kokeskei kelenchi, kakile kikiwaken en wakat neo kelenchi, ametwou kimi tugul. Kibore makibaibait. Kole ngunon any kole komakitore en yu, kibaketore ot en konyun. Kimut koba kotar en yu. Amun en kit nekiyai Jehova neo. Ko ki Kristianik, ko kile yoche kemwa kongoi ne yon kimwoe ne kemwa kot koit mugulelwekyok. Moche keker ng'oliot netai nemwoe kole we are to be thankful for what God has given us. Yani king'ololen kit nekikonech Jehova. Ndo kicheng'e baronok anan kecheng kilomok ak kelechi chitugul sir kit nekikokonin Jehova. Angen ale komator kobete kit nekikoyoun Jehova anan nekikokonin. Mwoe any sirutik chukano, mwoe tienwogikab kolosunet kole wekyin Jehova kongoi amun mie inendet, amun tebie rirenosiekyik koikeny. Makiwekyini buch Jehova kongoi. Kale rirenosiekab Jehova kotebie au akwek? Kale tebie koikeny, noto amune sikebwone kila kotab Jehova. Ko mara komi kit nekakichili. Kebwone kotab Jehova amun rirenosiekyik. Kale korirene Jehova en rirenosiekyik. Rirenosiekyik koyomegei kemwochin Jehova kongoi. Kale ngomwa kounoton che kikotyach Jehova, che kikotyach en eutab bunyot. Kale kikakiratech asinye en kimnyororisiekab oik. Kokikityachech. Mongen ale kikityochin ko kikelyanen, kiilya sisiku. Le kimakoiya. Kimi chi olinyon nekikuren Cheltiman. Ko Cheltiman ko chi nemaya. Ile ko chi nemie kityo, mie kityo buch. Ne niker komatatwoe chi. Ngonyo korus ot kiy komatatwoe, ma sisingei chito nemie. Ako kikosik any. Ale ko kiisikuchu kanai ko kimie. Ilya sisiku akinye. Kaile kikakiratech. Mi kiy nekikarotyi Setani. Ko kale koyomegei kemwochin kongoi amun kityachech. Kale kityachech en chomyenyin. Kale kityachech en chomyet neo. Jehova kotindoi chomyet neo. Neityochech Jehova en katyakenyin neo. Kimakimyachen. Akot lakweng'ung ndoyoe makosa netya. Koyai makosa neo. Ak kele kirote, kirote, kirote. Ko mayoni ale ilelen ot akinye kirote. Imuche imwa kiten lakini tor kolelen muguleldo liane. Katonyochin kat is. Ara kayai makosa neo, ile onyochin kat echek ara. Ara mako kayai makosa iman. Ongenyochin kat. Ko kakile kimwa Jehova akine kole nonyoun kat. Konyoiwech kat Jehova en chomyenyin neo amun kichamech. Chomyet neo amun ki lagokyik. Ribech Jehova kokoikoech nan koityech asinye usisiosiek chechang. Chechang chechilech. Koimutik chechang. Che nisisiken ne ilelen ngot koekyon, koekyon. Abwote oin kikawe Kerichek, kimyeit kikakisas awendi. Kokakechop akine kelil rotok kele sikiba keyoiwon operation. Ko angen kiwon kioiku takitari nusu. Ngebo kele kotab yengset angen kit nesubu, noboroititoi ine, ko kit netai, kaba kepiman pressure, kepiman kele soso. Ak kosib any sindanut. Sindanut neten non kiruten sikit nekoi neten oik. Kele moe kerutin ngunon nebune tikityot. Sikerutyin beek. Ye makonye anyokor any en, mamoche kokas lagok, ale ile anyiny bak. Kit any nemomoche kabisa ko katana. Kele konu arut alenchi, mami ot kit nekindo ot kit ne, nonae ot beek ot buch. Kele konu eut ibak. Ale orut is mutyo, ocheng katet non mang'wan is, makiruton any katani kamakong'wan. Kimiono katet nemang'wan. Ako netebye kokoeke asinye en eut. Asisini kany alechi. Ko nan korut ake, kole mosich tikityot. Akochobok any kole, una torut any kora oldo ake. Ne chu moche chito akinye. Kosib any tukuchon tor kele nyon kebe koi. Mesisike iribe kityo kele ongesa inai ile kikibarin oin amara. Kaikai yon kokile ongesa, ndokibendi any ole makisoe ilenchini okany asa. Kele ongesa, bore kabata saet, bas, kele kang'et in. Nan akonin kerichechu kidogo simuny kiten ile ronyo akinye. Kerutyin any kerichek, akilkei any ale manuche ra kabisa. Akere ra kwanet, chekimi kat Sabata. Karon asiru, kor asiru ko saisiek alak. Amiten olimbo wodit, kikole akere ra ole kiyeng'to biik, ko wapi? Ko kiabwote any alechi ngot angoswai kang'et, uon kichang'a. Amun angen ale mami kerichek cheking'eten, kilen kityo si. Kere kasut. Ehe, kinasiru kelenchon, ehe, iamune ale kasunon nikan ale, oo. Abare aswa ko biik chetuen ale abak tomi olio. Ko Jehova neribote biik. Chekibune ot uinwek cheu cho, akot chetokosire cho. Kwokere oin en kasetit anan en television, karit nekakirus kwo koik busbusanik. Ko kemoche ba kolenjin kan koik busbusanik karit, ibwote ile kalian kwani? Ko kalian ii, makaut. Ko echek kotokebendoti ak kelelen konech chekiome. Ak ibwote ile botech echek cheu chon. Kot ko nisisike ko mebwote ile Jehova man neribech. Ribech Jehova en chomyenyin neo. Obwat koroi konye kokaitu. Kokonetech kebubuny kutit. Akot yon kai le kotoretech ot en koristo sinye. Mebore ot ile tokindoi en corona, corona nekotokomi kamwa. Kamoche kokaitit kou kele kakisorunen orit kaa. Ko koribech Jehova, kokose kwanet kebore yon kaba chumbek, kaba kele kaitany Africa ko teitei any kot komoribech Jehova. Koyomekei kele ine Jehova. Kemwochin asinye kongoi. Ingele nan imwa buch asinye ile kongoi komebwote ile kiyoun kit neo Jehova manai. Kit neo nekiyoun Jehova. Nebo oeng kole His grace, rirenoshekab Jehova. En Korintoek netai kurgat 1 koitetab 4. Komwoe kole rirenoshek chebo Jehova kobo kwong'et. Tinye Jehova rirenoshek, kole kirirenech Jehova en rirenet neo. Nongesoman nonito. Korintoek netai kurgat 1 ak koitetab 4. Mwoe kole amwochini Jehova nenyun kongoi kotugul akobo akwek amun mieindab Jehova nekikokonon en Kristo Jesu. Kikokonech en Kristo Jesu mieindo Jehova. Kitinye mieindo. Ko noto amune sikemwoe kongoi. Kale kikokonech Jehova mieindanyin. Mie Jehova netya nekikoribotech en tukuk chechang che ndokiborun alak cheriche setani chemotoku, ko chang tukuk chekikoyoun Jehova chekekere ak kenoe kele mie Jehova. Nebo somok komwoe kole victory, katerterisiet. Mi yonito kora en Korintoek 15 ak koitetab 57. Komwoe kole, ako kikochini Jehova kongoi nekonech kabelisiet en Kiptayandennyon Jesu Kristo. Jehova nenyon ko kale konech kabelisiet neo. Kibelisiei ko ki lagokab Jehova. Kibelisiei en ng'waek chebo boriet nemiten en ng'wony. Nda kiteben age tugul kele, mwa chekuk. Ko makikobelisiun Jehova. Kikotoretech Jehova en kabelisiet neo en tukuk chechang chekikebunoti. Kokonech Jehova katerter, len isisi kany ile chechu any kokorom ra. Mara kikimutyin kirwoket neo, ak kele kang'et kole ak kole angen nebo kirwokutik ak tukuk chekakitamen kele kayak kole. Ko kale Jehova kokonech katerterisiet. Mara kikoityi luget neo, lugosiek chechang chebo. Ko kikokonin Jehova iterterisiek. Ngo chebo lagok, ngo chebo nee, tukuk chechang, chechang chemiten en ng'wony. Tukuk cheuen chechang chemiten en ng'wony. Nebo ang'wan komwoe kole righteous laws, ng'atutikab Jehova. Kale ko tindoi Jehova rirenosiekchik. En tienwogikab Kolosunet 119 ak 62. Komwoe kole Jehova nenyon kotinye ng'atutik chemiach cheribech, ribech ng'atutikab Jehova chemiachen. Kale ribe lagokab Jehova, kitinye ng'atutik cheribech. King'atech Jehova ak kokonech toretet neo. Si yon kibendoti en ng'wonduni kenoe kele ki lagokab Jehova chekichoton echek. Righteous laws, ng'atutik chemiach chebo Jehova. Age komwoe kole kayanet, kayanet nebo biik alak. Ngesoman en Pilimon kurgat 1 ak koitetab 4. Pilimon kurgat 1 ak koitetab 4 komwoe, amwochini Jehova nenyun kongoi kotugul. Amwoin en sautikyuk. Yomok kononito. Kale kimwoe Jehova en sautikyok. En kasarta age tugul koyomegei kemwa Jehova en sautik chekikosorwech. Aba kora kesochini biik chemiondos, chemokingen okot alak kilelen kityo toret chemamiach borwek. Ko kikolionchi Jehova? Kikotoret Jehova ne alen a agenge en ichek ne kikotoreton Jehova. Nan aesio anyor biik kelenchon oe, kwanyoru ake oin kolechon le koitilialitu, kaiman mekoiya. Ale kwaimwoe chebo iman anan chon kikimwoe chon kai. Ngele ton imoche sikosop chito yon kewe sipitali matin komianat chito ileni kaikai rain amut. Matin ikere mesoito bore konyek. Ileni imie ra. Kale kokekochi kora kole aba kamie iman. Akonam kayananato. Obwote oin kait corona in, kikakile oin kait en yu. Kor kitakekonye koker biik takitari, ko kibure kwanet en yon kobure kelenchi, kele komiten nekokanam in, koru en in, koru en ng'echerana. Kale king'etye kwanet ak kwo kaa. Ak kole miondo kany korok kotatun kakwo corona. Kenyo kekonon chu kobo ting'oek netawo korok kaa. Saet nekisoe koyoche ketinye kayanet neo. Amun kosech Jehova. Yoche itindoi kayanet neo nekimwoe kainetab Jehova ak kekure. Angen ale nda olon kachobok yon kaitar lunch ak isoisoche mursik. Maton amwa mising anan mosiorortosi amun tomo ko kechop mursik en yon, ainon ingokiet makitikin koit. Kainon kele ou neuto chu kakoit in. Ikere kityo, sipiyom ot kotomo ot iun eut ko kaiker korok ile anye busutechu. Sikele katomo kesa. Ako lole busit en yu, yam cheusi bare obutwon ak ane kabisa, nibuch otirir en meset. Ilele sai chokyi ak ituch ak bakulit ak ikosu. Ndekose boroto bokokileni en kainetab Jeiso, amen. Lakini ndo any kakile kakokik, kele oino miten ICU. Mi ICU chito. Mi ICU konyiten yo. Ya kabisa kele mi ICU lakwet. Kele ongesa. Ako kakeib amitwogik chu kaa. Kolione saet, kerkei ak nekabo amitwogik. Ileini pusit ker ngo keame itar. Ak ile kisoito ano, yoche keru kechwamta. Anan kilionen ak isaa kabisa nekere ng'o? Nekere Jeiso asinye leni Jeiso kole sorun chito asinye. Anan mengen ile a kiboitiot iba kot ko atienun ot ine. Kole ker chito mi ng'alek cheuchu. Kokile yoche any saenyon kou nonitok kila. Akot yon ibaibai. Ing'ololchi Jehova ine kou yon omiten tuan. Imwochi kot mieinwek chekikoyoun Jehova. Iwekyi ot kongoi Jehova akot en sobet netindoi ot kabuset. Kalya sinye kabusanan, alen ibore chon kai. Ngele kororchi chito koristo ak kelabate kwo koronikani, kele kotebi arawet. Kioldo mbaret en kaa moome. Moome mbaret, okot ngot kele chebo kokwet nekonu mbarenichu kialde en kokwoni, komoyome. Amun kali ne? Le kokikonech buch kibus ak kesopche. Kale koyomekei kemwochin Jehova kongoi en mwaet neo en mugulelwekyok. Amun Jehova kochomech. So amoche ale koteb Jehova kobotech. Si yon kimwoe kele ongemwoin kongoi, ko tuguk chekikoyoiwech Jehova. Komomengechen. Yoiwech Jehova tuguk cheech. Neo ko koribech ot en kasari konye. Kolya simakibe? Ko ki special mising, ne kit nekikeyochi Jehova neo? Le kotor keng'etune ak kebendoti ale ak kekworkworonoti, ako koba biik. Mokere ole chame Jehova. Ongemwochin kongoi, ak kemwochi kongoi iman amun mieindanyin ak rirenosiekchik. Ongesau. Ak yon kisoe ko ndemi chi nekose ile temwochi kiy Jehova ko kasarta nito. Imuche iboru eut asi sikesa koboten ak koyai Jehova nemie. Kongoi mising. Kongoi mising. Ayoni ale kiborchini Jehova eunekchok. Ayoni ale kerech Jehova. Ongesa. Kamuktaindet Jehova, yoindetab kipsengwet ak ng'weny, Jeiso ak Tamirmiriet netilil. Miten taitab kelyekuk Jehova, kiweche kongoi amun tukuk cheech chekiriyoiwech, kiiribech Jehova, kiisobech, kiiwolwech okot somutikchok Jehova nyon. Kiirib korikyok, kiirib okot lagokyok Jehova, ak kiirib okot boisionikyok Jehova, kiweche kongoi. Ak kesoe kele sikotebi mieindang'ung kobotech. Chi age tugul nekakobor eut Jehova, asoe ale sitoret ak ikochi kimnotet ak nesire inyoiwech kat ak isir ot kainutikchok en bukuitab sobon. Tilil biikuk ak iribech tugul kibagenge sikechulchingei ng'olyondeng'ung ak kechulchigei Jehova nyon boisiet okot nemiten en kong'ung. Kiyoni kele tebye kobotech ak iribech, amun kakesaa en kainetab Jeiso ne Yetindenyon. Amen. Sikoberurech Jehova, kongoi mising.